teˇ geh bon lawˬ le. A pa-oˬ, ve bon yaꞈ chi nyi, ngaˬ hui teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha shaˉ la ve pa taw leh, dawˇ a hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ taˉ leh awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ te tcuhˉ laˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ, awˬ yanˇ hk'a biˇ G'uiˬsha nawˬ ve htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, awˬ bon awˬ yanˇ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Peuˬ taˍ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ caˇ taˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a maˇ g'a caˇ leh, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ tehꞈ ve tiˉ a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ a taˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehꞈ la sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyi ma hk'oˆ ve te ve cawˬ ve law k'o, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo k'oˆ kaꞈ, nyi ma hk'oˆ ve te ve G'uiˬsha tawˇ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ g'a sheˍ. Hkriꞈ lehˬ gawˬ daꞈ jaˇ ve iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ htaꞈ tawˇ law ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha awˬ paˇ lo tcuhˉ k'ai gaˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ naˬ caˇ leh, awˬ bon naꞈ leh shaꞈ k'ai shaꞈ k'ai ve bon laˇ sheˍ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a g'a maˇ laˇ tuˬ ve, nawˬ tcuh taˍ caˉ taˍ ve nawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha geh lo daꞈ jaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, chaw yaˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aw lo hk'aˬ tiˉ G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ piˇ ve. Ngaˬ hui gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le k'oˆ kaꞈ nyi ma co ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ g'a ve, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hpaw g'a ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ g'a laˇ sheˍ. Leh yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ leh, teˇ nyi le awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve yehˬ k'a hpehꞈ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve a laˇ ve, nawˬ bon naꞈ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw awˬ pa awˬ hk'aw lo chi hk'e caˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ga laˬ taˍ ve htaˇ, G'uiˬsha kanˉ awˬ bon htaꞈ hk'a shiˍ a veuˬ. Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw tuˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 13, ka naˉ 16. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 13, ka naˉ 16. Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ leh, mvuhˇ htaꞈ mawˇ jeˬ hpehꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ leuˇ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ ve yoˬ. Ve awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve naꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ yeˇ ngaˬ hui ve maˇ heˆ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ taˍ ve yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve hk'aw lo, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve taˇ tuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ piˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ